Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эрне вӗҫӗнче яланхиллех сирӗнпе пӗрле иртнӗ кунсене аса илетпӗр. Тунтикун Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев Мускавра ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Ростех патшалӑх корпорацийӗн ертӳҫипе Сергей Чемезовпа тӗл пулчӗ. Вӗсем икӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Паян патшалӑх корпорацийӗпе Ростехпа пуснӑ соглашени тӑрӑх, паллах, Чӑваш Республикинче эпир нумай япалана пурнӑҫа кӗртсе пыма ҫӑмӑллӑхсем илме пултарӑпӑр. Ку чӑн малтанах республика клиника больницине хӑвӑртрах туса пӗтересси. Ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени пире чӑн малтанах мӗн парать? Ку ӗнтӗ ҫак пысӑк объектсене енчен те эпир хамӑр тӗллевӗн пурнӑҫа кӗртсессӗн 10 ҫул тата ытларах та туса пырӑпӑр сахалтан та. Вот концессипе тусассӑн, вот ҫакӑн пек пысӑк корпораципе тусассӑн эпир ҫак объекта 3 ҫулта туса пӗтерме пултарӑпӑр. Ку килӗшӳре ытти енпе ӗҫлесси пирки те палӑртнӑ. Республикӑри предприятисем ҫак пысӑк пӗрлешӳпе тачӑрах ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Ҫулҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗ пирки те асӑннӑ ҫак килӗшӳре. Чӑн малтанах республикӑна кӗрекен тӗрлӗ ҫулсене автоматика енӗпе ӗҫлекен комплекссемпе тивӗҫтерсе чӑн малтанах пысӑк машинӑсене, фурӑсене пӑхса тӑрса вӗсене тӗрӗс ҫулсемпе ярасси. Мӗншӗн тесессӗн час-часах паянхи кун, шел пулин те, вӗсем Платон системине айӑкран каяс тесе пирӗн республика ҫулӗсемпе ҫӳресе вӗсене самаях ҫӗмӗрсе тӑраҫҫӗ. Ҫул-йӗр тенӗрен, Чӑваш Ен Правительствинче малашне ку енӗпе яваплӑ ҫын пулать. Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ пулма Павел Данилова ҫирӗплетнӗ. Павел Владимирович 1974 ҫулта Шупашкар хулинче ҫуралнӑ. Банк тытӑмӗнче Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн экономикӑпа финанс ҫумӗнче ӗҫленӗ. Ун хӑйне шанса панӑ министерство пулмӗ, анчах та вӑл, маларах каларӑм ӗнтӗ, республикӑн транспорт, строительство тата ҫурт-йӗр инспекцийӗн ӗҫӗ-хӗлне йӗркелесе пырӗ. Транспорт ыйтӑвӗ ку эрнере темиҫе те ҫӗкленчӗ. Чи ҫивӗччисем ҫут ҫанталӑк улшӑннӑ май ҫулсем пӑрланни тата тӗп хулари автовокзал хупӑнать тенӗ сас-хура сарӑлни. Интернет уҫлӑхӗнче ун вырӑнне лавкка пулать текенсем те пур. Ҫак ыйту чылай ҫынна канӑҫ памасть. Автовокзалсен ӗҫӗ-хӗлне паян АвтоВАЗ пӗрлешӳ йӗркелесе пырать. Вӑл ҫӑмӑлах мар лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ. Тӑкаксем ӳсеҫҫӗ, пандеми вӑхӑтӗнче тупӑш палӑрмаллах чакнӑ. Ҫурта пӑхса тӑмалла, халӑха ӗҫ укҫи тӳлемелле. Ҫавна май асӑннӑ тытӑм йӗркине улӑштарма йышӑннӑ. Чӑваш Республикин Транспорт министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун АвтоВАЗ предприяти ҫурта тара пама, малашне ҫак ӗҫе йӗркелесе пыма кӑмӑл тӑвакана шырать. Пӗтӗмӗшле АвтоВАЗ пӗрлешӗве Шупашкарти икӗ вокзал тата ытти хуласемпе районсенчи 17 кассӑпа диспетчер пункчӗ кӗрет. Вӗсене пурне те улшӑнусем пырса тивӗҫ. Тӗп хуламӑрти вокзалта калӑпӑр пассажирсемпе ытти ҫынсем валли канмалли, вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме май паракан вырӑнсем ытларах пулмалла, палӑртаҫҫӗ транспорт министерствинче. Ҫакна май вокзала тӗпрен юсаса ҫӗнетӗҫ. Кунтах лавкка таврашӗ, апатлану вырӑнӗсем, канса кино курмалли залсем те пулӗҫ. Контрагента палӑртас конкурс нарӑс уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче иртмелле. Ӗҫе вӑл пуш уйӑхӗнче пуҫӑнӗ. Ҫутҫанталӑк хӑй илемпе ҫеҫ мар, кӑлтӑклӑ лару-тӑру кӑларса та тӗлӗнтерме пултарать. Ҫутҫанталӑк ӑшӑ тӑнӑран юр ирӗлет, сивӗтсе шӑнтнӑ хыҫҫӑн вара ҫулсем пӑрлак. Ҫумӑр ҫӑвать, анчах ҫӗр ҫине ӳксенех вӑл шӑнса ларать, ҫавӑнпа та ҫулсем пӑрпа витӗнеҫҫӗ. Ҫак сӑлтава пулах темиҫе кун ҫулсем ҫинче чӑрмав сиксе тухрӗ. Шупашкарти Гагарин урамӗнче троллейбуссен электричество пралукӗ пӑр йывӑрӑшне чӑтайман, татӑлса аннӑ. Ҫул ҫинче вӑхӑтлӑха пысӑк чӑрмав сиксе тухнӑ. Троллейбуссем Патрис Лумумба урамӗ тата Спартак стадион чарӑнусем ҫывӑхӗнче чарӑнса ларнӑ. Ҫынсем ҫитес ҫӗре вӑхӑтра ҫитеймен. Ҫул-йӗр ӗҫченӗсемпе электропралук юсакансем кӑлтӑка кӗске вӑхӑтра сирсе яма пултарнӑ. Транспорт часах хӑй йӗркипех ҫӳреме пуҫланӑ. Ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва шута илсе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем тротуарсене ятарлӑ хутӑш сапаҫҫӗ, ҫулсене юртан-пӑртан тасатаҫҫӗ. Интернет уҫлӑхӗнче те ир-ирех пӑрлак ҫулпа ҫыхӑннӑ ларӑва сӑнама пулать. Ҫул якалса кайнӑран транспорта тӑвалла хӑпарма йывӑр. Ҫулҫӳрев патшалӑх инспекцийӗн республикӑри уйрӑмӗ палӑртнӑ тӑрӑх, иртнӗ талӑкра ҫеҫ республикӑра 30 синкерлӗ лару-тӑрӑва шута илнӗ, вӗсенчен ҫирӗммӗшӗ тӗп хулара пулнӑ. Аварисен тӗп сӑлтавӗ ҫулсем пӑрлак пулни тата транспорт хуҫисем пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрени. Ҫул ҫӳрев инспекцийӗ водительсене те, ҫуран ҫӳрекенсене те тимлӗ пулмаллине аса илтерет. Водительсем хӑвӑртлӑхпа дистанци пирки манмасан инкеке ҫакланас хӑрушлӑх чакать. Хӗллехи тепӗр пысӑк хӑрушлӑх вӑл – вут хутмалли тапхӑрта кӑвар алхасни. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 84 пушар пулнӑ, 18 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, икӗ ҫын вара суранланнӑ. Кӑтарту ытти ҫулхисенчен самай ӳснӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енри синкерлӗ лару-тӑру патшалӑх комитечӗ тӳрӗ эфир йӗркелерӗ. Уҫӑ калаҫӑва хутшӑнса кашниех хӑйӗн ыйтӑвне пама пултарчӗ. Инкек куҫа курӑнса килмест. Апла пулин те чылайӑшӗнчен асӑрхануллӑрах пулса пӑрӑнма май пур. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа вут-ҫулӑмпа ҫыхӑннӑ синкерлӗ пулӑмсем нумайланнӑ. Шел пулин те сӑлтавӗсем ҫулсерен пӗр. Электрохатӗрсем юсавсӑрри, пӳртре пирус туртни, ӳсӗрле кӑмака чӗртни. Кӑҫал пушар алхаснисен, пушарсенче вилнисен шучӗ Пӑрачкав, Вӑрмар, Муркаш районӗсенче ытларах. Чылай чухне пушар сӑлтавӗ эрех ӗҫсе тимсӗрлӗх пулни. Пушар вӑл никама та шеллемест. ГКЧС профилактика ӗҫне тивӗҫлӗ шайра йӗркелесе пыни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Кашни ҫын хӑй пушар хӑрушсӑрлӑхӗн правилисене пӑхӑнса пурӑнмалла. Ҫак йӗркене ҫынсене интернет уҫлӑхӗнче иртнӗ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче ӑнлантарса пачӗҫ. Кунта республикӑра пурӑнакансем канӑҫсӑрлантаракан ыйтӑвӗсене пама пултарчӗҫ. Инкек тухсан чи малтан 01 101 112 телефон номерӗпе шӑнкӑравламалла. Пушар сӳнтерекенсем хулара 10 минутра, ялта 20 минутра ҫитмелле. Вут-ҫулӑма сӳнтермелли хатӗрсен юсавлӑхне куллен тӗрӗслемелле. Унсӑр пуҫне пушар тухнине асӑрхаттаракан хатӗрсене вырнаҫтарма сӗнчӗҫ тӳрӗ эфира йӗркелекенсем. Ҫын пурнӑҫӗ малти вырӑнта пулмалла. Ҫавна тӗпе хурса юлашки 3 ҫулта республика пушар службине 24 ҫӗнӗ техникӑпа тивӗҫтерчӗ. Хальччен усӑ курнӑ техникӑна вара районсенчи ирӗклӗ пушар хуралӗсене уйӑрса пачӗҫ. Халӑх пуҫарӑвӗпе ҫӗнӗ ДПсем 2024-мӗш ҫулччен Элӗк тата Пӑрачкав районӗсенче тума палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех 9 ӑшӑ бокс хута каймалла. Ялта дачӑра ҫӳп-ҫап ҫунтарасси пирки те кӑсӑкланакансем пулчӗҫ. Ку ыйту уйрӑмах ҫуркуннепе кӗркунне ҫивӗч. Хытӑ каяшсене тирпейлекен тытӑма хута янӑран кил-ҫурт хуҫисен хӑйсен ҫӳп-ҫап ҫунтарма юрамасть терӗҫ ҫӑлавҫӑсем. Вӗсене пула пушар час-часах тухать. Чӑваш Енри синкерлӗ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров республикӑра пурӑнакансене пурӑнмалли пурлӑха страхламалли ҫинчен тепӗр хут асӑрхаттарчӗ. Тӳрӗ эфира 47 000 ҫын пӑхма ӗлкӗрчӗ. Унашкал интернет-тӗлпулусене малашне тата тӑтӑшрах ирттерес шутлӑ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Александр Отяков. Ҫӑкӑр хакне пӗр шайра тытса тӑрас тӗллевпе Раҫҫей правительстви ятарлӑ программа йышӑнчӗ. Унпа килӗшӳллӗн федераци хыснинчен Чӑваш Ене 63 миллион тенкӗ килнӗ. Укҫа-тенке кам илме пултарать-ха? Кун пирки малалла тӗплӗнрех Надежда Яковлева каласа кӑтартать. Пӗлтӗр тырӑ хакӗ ӳснӗрен ҫӑкӑр та хакланма пуҫланӑ. Ун чухне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн хушӑвӗпе Чӑваш хлебопродукт ҫӑкӑр завочӗсене ҫӑнӑха йӳнӗрех хакпа сутнӑ. Пирӗн октябрь пуҫламӑшӗнпе 20-мӗш числаранпа ҫӑнӑх хакӗ кунта хӑпарман. Мӗнле пулнӑ октябрӗнче, паян январь уйӑхӗ 21-мӗш ҫул ҫӑнӑх хакӗ ҫавӑн пекех тӑрать. Малтанхи ҫулпа танлаштарсан 170 000 тонна тӗш тырӑ авӑртса ҫӑнӑх хатӗрленӗ. Иртнӗ ҫул вӑл кӑтарту пулнӑ 145 000 тонна. Ҫухатнӑ тупӑша предприятие бюджетран саплаштарнӑ, 20 миллион тенкӗ субсиди панӑ. Ҫӑкӑр хакне пӗр шайра тытса тӑрас тӗллевпе кӑҫал кун йышши пулӑшу ҫӗршыв шайӗнче пама йышӑннӑ. Республикӑна ҫак тӗллевпе 60 миллион тенкӗ ытла килмелле. Ҫӑнӑх тӑвакан предприятисем пирки каласа хӑварас пулсан, вӗсем паянхи кун, паянхи тырӑ хакӗпе юлашки 3 ҫул хушшинче пулнӑ тырӑ хакӗн вӑтам хаклӑшӗн ҫурри таран тавӑрса пама пулать вӗсене ҫак субсидине ӗнтӗ. Пӗр тонна пуҫне ку 2000 тенкӗрен кӑшт ытларах пулать. Ҫӑкӑр пӗҫерекен предприятисем пирки каласа хӑварас пулсан, вӗсем пӗр тонна пӗҫернӗ тата сутнӑ ҫӑкӑр пуҫне 2000 тенкӗне яхӑн ҫак субсидие тавӑрса пама пулать вӗсене. Ҫак пулӑшӑва илес шутлӑ предприятисен ял хуҫалӑх министерствине ҫулталӑк отчечӗсене ҫитермелле. Ун витӗмӗ пуррине вара лавккасенчи хаксем ҫирӗплетеҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхне илес пулсан ыраш тата тулӑ ҫӑкӑрӗсем пирӗн республикӑра чи йӳннисен шутӗнче. Лару-тӑрӑва тӗрӗс хаклас тесен, паллах, кӑтартусене танлаштарса пӑхмалла. Раҫҫей правительствин аналитика центрӗ шӑпах ҫак енӗпе ӗҫлет те. Ку эрнере Мускавра пулнӑ май Олег Николаев асӑннӑ тишкерӳ центрӗн ертӳҫипе Константин Калининпа тӗл пулчӗ. Вӗсем Чӑваш Республикинчи лару-тӑрӑва сӑнаса тӑма калаҫса татӑлчӗҫ. Калӑпӑр, ку е вӑл тытӑмри улшӑнусене пӗлсе тӑни ӑна вӑхӑтра витӗм кӳме май парать. Камчатка тӑрӑхӗн кӗпӗрнаттӑрӗпе Владимир Солодовпа та тачӑрах ҫыхӑнусем хутшӑну йӗркелесси пирки тӗл пулса калаҫрӗҫ. Калӑпӑр, Камчатка туризм енӗпе тата пулӑ тытакан регион пулнӑ май пирӗншӗн интереслӗ те. Вӗсем вара пирӗн патра электротехникӑна пахалама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Владимир Солодов ҫывӑх вӑхӑтра регионӑн аталану программине йышӑнас тӗллевлине пӗлтерчӗ. Ку енӗпе пирӗн республика опычӗ паха пулнине каларӗ. Чӑваш Ен чикӗ леш енчи ҫӗршывсемпе ҫӗнӗ хутшӑнусем йӗркелет. Юнкун Шупашкара Монголи Республикин Раҫҫейри элчи Дуламсур Энгейн Далаа килсе ҫитрӗ. Хӑнапа Чӑваш Республикин правительствин ҫумӗ, экономика министрӗ Дмитрий Краснов тӗл пулчӗ. Чӑваш Енпе Монголи ҫӗршывӗн суту-илӳпе культура тытӑмӗнче туслӑ ӗҫлесси пирки килӗшӳ те пур. Малашне вара пӗр-пӗрне усӑллӑ проектсем татах та пулӗҫ. Вӗсен пысӑк пайӗ Монголин энергетика тытӑмне аталантарассипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Ен туса кӑларакан хатӗрсене кӳршӗллӗ ҫӗршывра ҫӗклекен объектсенче анлӑ усӑ курма палӑртаҫҫӗ. Эпир туса кӑларакан ытти тавара та туянас кӑмӑллӑ хӑнасем. Ҫак тӗллевпе Монголи элчи электротехника тытӑмӗнчи пӗрлешӳсен ӗҫӗпе паллашрӗ. Паллах, кашни регионӑн уйрӑм паллисем пур. Чӑваш Республикине нумайӑшӗ ахӑртнех тутлӑ конфета, чӑваш тӗррине тата электротехника хатӗрӗсене пула пӗлет. Пӗрлехи бренд вара хамӑр пирки тата та ытларах каласа пама май парӗччӗ. Манӑн услам центрта ӑна сӳтсе явма дизайнерсемпе художниксем тата тӗрлӗ тытӑмри специалистсем пуҫтарӑнчӗҫ. Бренд чи малтанах ытти регионсенче тата ҫӗршывсенче пурӑнакансене илӗртмелле. Ятарлӑ паллӑна курсан вӗсен пирӗн республикӑпа ҫыхӑннӑ асаилӳсем ҫуралмалла, ҫавӑнпа та хамӑр республикӑри ҫынсем ҫеҫ пӗлекен паллӑсем каймаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсене тӗрлӗ япала ҫине вырнаҫтарма май пулмалла. Тум е апат-ҫимӗҫ, урамри объектсем ҫине те. Унсӑр пуҫне пӗрре ҫак паллӑна курсан вӑл асра юлмалла. Тепрехинче урӑх тавар ҫинче курсан ҫын тӳрех вӑл Чӑваш Республикинчен пулнине ӑнланса илтӗрччӗ. Анчах кирек мӗнле паллӑн та чи малтанах шухӑш пулмалла, палӑртрӗҫ тӗлпулура. Тата ӑна ҫынсем пӗлсе ҫитиччен темиҫе ҫул иртме те пултарать. Ҫавӑнпа та малашлӑхри вырӑнне те шута илмеллех. Юлашки вӑхӑтра промышленность туризмӗ тенине эпир час-часах илтме пуҫларӑмӑр. Раҫҫейри промышленноҫпа суту-илӳ министерстви тата стратегиллӗ пуҫарусен агентстви йӗркеленипе ҫӗршыври 15 регионта ятарлӑ проект хута кайрӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра республикӑра туризма аталантаракан агентство йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Вӑл шӑпах туристсене явӑҫтарассине ҫине тӑрса ӗҫлеме пуҫламалла та. Промышленность туризмӗ проекта хутшӑнма республикӑри пур предприятие те ҫыру ҫитернӗ. Хальлӗхе 16 пӗрлешӳ ҫӗнӗлӗхе хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Предприяти-организацисенче экскурси программисене хатӗрлесе ҫитернӗ. Вӗсем пурин те пӗр евӗр пулаҫҫӗ. Малашне студентсене те явӑҫтарас шухӑшлӑ ҫак ӗҫе. Туризм компетенципе пӗлӳ илекенсем технологи картти тума пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫывӑх вӑхӑтра координаци канашӗ те пулмалла. Унта экономикӑпа промышленность министерствин, вӗренӳ ҫурчӗсен ӗҫченӗсем кӗмелле. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – туроператорсемпе промышленность пӗрлешӗвӗсене ҫыхӑнтарса ӗҫлеттересси. Ҫакӑ вара региона туристсене нумайрах явӑҫтарма кӑна мар, инвестицисем тупма та пулӑшмалла. Промышленноҫри кӑна мар, ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсем те чикӗ леш енне сутакан тавар калӑпӑшне ӳстерсе пыраҫҫӗ. Патӑрьел районӗ ҫӗрулми, тыр-пул, вӑрлӑх сухан туса илессипе республикӑра яланах пӗрремӗшсен ретӗнче пулнӑ. Пысӑк тухӑҫ илни, паллах, ҫӗр ӗҫченӗшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Ӑна тӗрӗс упраса сутлӑха кӑларасси вара тата тепӗр ыйту. Халӗ вӑрлӑх сухан туса илекенсем мӗн ӗҫлеҫҫӗ-ха? Регина Кубайкина тӗпчерӗ. 2020 ҫулта ҫак культура айӗнче пирӗн 441 гектар пулнӑ. Ҫакӑнта пирӗн 5 сельхозорганизаци ял хуҫалӑх тата 40 ытла фермерский хуҫалӑх акса ӳстернӗ. Пӗтӗмӗшле шутласан вӑтам тухӑҫлӑх пирӗн 150 центнертан кая тухман районтан. Общий пӗтӗмӗшле вӑл 7 000 тонна яхӑн пуҫтарса илнӗ лук-севок. Раҫҫейре туса илекен вӑрлӑх суханӑн 30% Чӑваш Енре ҫитӗнет. Ҫӗнӗ Ахпӳртри Евгений Мартышкин ҫак культурӑна 2000-мӗш ҫулсенче ҫитӗнтерме пуҫланӑ. Пирӗн севоксем асанмалли географи тетпӗр ӗнтӗ пысӑк вӑл. Ҫӗпӗр регионӗнчен пуҫласа кӑнтӑр регионӗсем таранчченех. Хакӗ тӗрлӗрен вӑл. Кӗркунне йӳнӗрех хак каять. Паянхи куна илсессӗн те пирӗн 60-65 тенкӗпе иккӗмӗш группа тетпӗр сутӑнать. Ытларах паракансем те пур, йӳнӗрех сӗнекенсем те пур. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫине тӑнипе ял хуҫалӑх техникине туянакансене хакӑн 40% тавӑрса параҫҫӗ. Ҫӗнӗ Ахпӳртри фермер автопаркӗ те самай ҫӗнелнӗ. Халь ҫӑмӑлланса пыраҫҫӗ техникӑсем. Илнӗ ӗнтӗ яланан улшӑнать. Малтан кивӗ трактор кашни кун ҫамрӑк чухне пӗлсе те пӗтереймен. Кашни кун каҫпа тенӗ пек трактор ремонт тумалла лекетчӗ ӗнтӗ. Халь ҫӗнӗ тракторпа галстук кӑна. кӑна ҫапманни юлнӑ ӗнтӗ. Ҫӗр ӗҫӗ теветкеллӗ ҫанталӑкран нумай килет. Фермер шучӗпе ӗҫе ячӗшӗн пурнӑҫламасан, юратса, ӳркенмесӗр ӗҫлесен тупӑш пулатех. Анчах кӗркунне пуҫтарса илсен мар, чылай маларах шутламалла кун пирки. Пахалӑхлӑ ҫӗр хатӗрлемелле, тухӑҫлӑ вӑрлӑх акмалла. Саккун тӑрӑх, кӑрлачӑн 1-мӗшӗнчен сутлӑха кӑларакан ял хуҫалӑх таварӗн кам, хӑҫан тата ӑҫта ӳстернине пӗлтерекен хут пулмалла. Евгений Мартышкин хуҫалӑхӗнче ку ӗҫе тума пуҫланӑ ӗнтӗ. Ял хуҫалӑх таварӗн пахалӑхне тӗрӗслесе тӑрас тесе пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче республикӑра «Агроконтроль» социаллӑ проект хута кайрӗ. Унпа килӗшӳллӗн аграри университетӗнче ӑс пухакан студентсем агросуйлав ыркӑмӑллӑх юхӑмӗн хастарӗсемпе пӗрле рейдсене тухса лавккасенчи тавар пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Черетлӗ рейдра Маргарита Мельникова корреспондент та пулчӗ. Паянхи кун лавккара кирек епле тавар та туянма пулать. Анчах та кашниех усӑллӑ та тутлӑ, техӗмлӗ те паха апат-ҫимӗҫ туянас тӗллевлӗ. Шел пулин те хӑш чухне лавкка сентрисем ҫинче таварӑн усӑ курмалли тапхӑрӗ тухнӑ апат-ҫимӗҫе асӑрхама пулать. Кун пек чухне туянаканӑн прависене хӳтӗлемелле. Шӑпах ҫак тӗллевпе волонтерсем лавккасенчи апат-ҫимӗҫ пахалӑхне тӗрӗслеме тухаҫҫӗ те. Волонтер ахаль туянакан пек пулса лавккари тавара тӗпчет, пахалӑхсӑр продукци тупсан таварне сентре ҫинче сӑн ӳкерттерет, чекпа пӗрле ӑна Роспотребнадзора ҫитерет. Карусель лавккара шӑпах та таварӑн усӑ курмалли тапхӑр тухнӑ тӗслӗхсем тупӑнчӗҫ. Ҫак лавккара волонтерсене таварӑн усӑ курмалли тапхӑрӗ тухнӑ ача-пӑча ҫимӗҫне сутрӗҫ. Паллах, уншӑн укҫа тӳленӗ. Чылай вӑхӑт хушши эпир лавкка ертӳлӗхне кӗтсе тӑтӑмӑр. 20 минут хушши кӗтнӗ хыҫҫӑн лавкка ертӳлӗхӗ тухса ҫак тавара йышӑнма килӗшрӗ. Паллах ӗнтӗ, волонтерсем хӑйсен шухӑшне, сӗнӳсемпе шухӑшсене палӑртмалли кӗнекере ҫырса хӑварса палӑртма пултарӗҫ. Перекресток лавккара та пахалӑхсӑр апат-ҫимӗҫ тупӑнчӗ. Кунта вара хӑйсем пӗҫерсе кӑларакан печенисем вун-вун курупкӑра сутлӑхра выртаҫҫӗ. Таварӑн сутмалли вӑхӑчӗ тухнине кассӑра сутуҫӑ асӑрхарӗ, туянаканран каҫару ыйтрӗ. Сентре ҫинче тавара пирӗн умрах ещӗке тултарса тирпейлерӗҫ. Сутлӑхра кун пек йышши тавар пулмасса шантарчӗҫ. Волонтерсен ӗҫне вара ял хуҫалӑх министрӗпе ӗҫлӗ тӗлпулура пӗтӗмлетрӗҫ. Питӗ нумай паянхи кун срокран тухнӑ продукци сутӑнать магазинта. Кунта ӗнтӗ ытларах тепӗр ҫак тирпейлекен промышленность предприятийӗсемшӗн ответ тытатпӑр тата. И халӑх кӑҫан пахалӑхсӑр продукци илет, укҫа тӳлесе илмелле тенӗ тата. Килне ӗҫсен тата ҫисе пӑхать, кашни кайса ылмаштараймастӑн, параймастӑн, паллах ӗнтӗ шанчӑкран тухать ҫак продукци. Сергей Артамонов лару-тӑрӑва тӗпрен тишкерсе малашне ытти ял-хулари лавккасенче те ҫакӑн пек тӗрӗслевсем ирттерме сӗнчӗ. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Шупашкарти ҫӳп-ҫап тирпейлекен организаци тискер кайӑксем ӗрчетме палӑртать. Ҫакӑ вӗсен ӗҫне мӗнлерех витӗм кӳрӗ-ха? Кун пирки вӗсем Шупашкар хула депутачӗсене каласа пачӗҫ. Унта экологипе ҫутҫанталӑка упрассипе ӗҫлекен комиссин пайташӗсем пулчӗҫ. Кунта кунсерен 400 тонна ҫӳп-ҫап илсе килеҫҫӗ. Кашни машинӑна виҫеҫҫӗ ҫеҫ мар, радиаци пуррипе ҫуккине тӗрӗслеҫҫӗ. Ку ахальтен мар. Калӑпӑр, пӗлтӗр пӗр машинӑра вӑл 8 хут пысӑкраххине шута илнӗ. Хулара пурӑнакансенчен пӗри юсав ирттернӗ чухне ӗлӗкхи сехет пӑрахнӑ иккен. Тепрехинче вара вӑл юранӗнчен 400 хут пысӑкрах пулнӑ. Пӗр больница юраман ҫӳп-ҫапа пӑрахни ҫирӗпленнӗ. Куншӑн вара явап тыттараҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑка пысӑк сиен кӳрекен ҫӳп-ҫапа ятарлӑ организацисене леҫмелле. Унта ӑна пысӑк температурӑллӑ кӑмакара ҫунтарса сиенсӗрлетеҫҫӗ. Патронсем хӗҫ-пӑшал пайӗсене тупни те пулкалать. Кун пек кашни тӗслӗх пысӑк тӗрӗслев пуҫарать. Кулленхи ҫӳп-ҫапа малалла сортлама яраҫҫӗ. Картон, хут, пластик, савӑт пурӗ 25 тӗсне тепӗр хут усӑ курма пуҫтарса илеҫҫӗ. Ӑна хут кӑларакансем е пластмасс ирӗлтерекенсем килсе туянаҫҫӗ. Ҫапла майпа ҫӳп-ҫап тирпейлекен предприяти перекетлет. Эппин, ҫынсен те ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн ытларах тӳлемелле пулмӗ. Тискер кайӑксен питомникне те чун йӑпатмӑшӗшӗн тумаҫҫӗ. Хурчкасемпе кӑйкӑрсем кураксемпе чакаксене, ҫерҫисене хӑвалӗҫ. Вӗсем вара техникӑна ӗҫлеме чӑрмантарнипе танах ҫӳп-ҫаппа чир-чӗр сарма пултараҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Трофимова, Юрий Марков. Кӑшӑллӑ вирус алхасма пуҫлани сыхлӑх ыйтӑвне мала кӑларма ыйтать. Халӗ халӑха турттаракан транспортпа ҫула тухсан та хӳтлӗх хатӗрӗсӗр ниепле те май килмест. Пассажирсем, водительсем йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ-и-ха? Ҫакна Чӑваш Енре ятарлӑ ушкӑнсем тӗрӗслеҫҫӗ. Алина Сусметова вӗсемпе пӗрле ҫула тухрӗ. Салона маска тӑхӑнмасӑр кӗме юрамасть. Халӗ кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта халӑха турттаракан пур транспортра та ҫакӑн пек асӑрхаттару пур. Ҫакӑ та, ҫула тухакансем сыхлӑх йӗркине тытса пынипе пыманнине тӗрӗслекен ушкӑнсем ӗҫлени те, нумай ҫын ҫак мурпа чирлени те маскӑсене ҫумра тытма хистет. Я смотрю, все соблюдают масочный режим, да? Все знают, как необходимо носить маски. Это в первую очередь для вашего здоровья, для здоровья ваших родных и близких. Чарусем кӗртнӗренпе Чӑваш Енре халӑха турттаракан транспорт хуҫисем йӗркене пӑснӑ 86 тӗслӗх шута илнӗ. Ытларах Шупашкарта. Унта 50 акт ҫырнӑ. Канаш, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Улатӑрпа Тӑвай, Комсомольски районӗсенче тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче чӑрмав пурри курӑннӑ. Иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнчен халӑха турттаракан транспорт водителӗсене те явап тыттараҫҫӗ. Минтранс сотрудникӗсемпе эпир чылай нумай ӗҫлетпӗр ҫул ҫинче. Машинсене чаратпӑр. Чылайӑшпе водительсем пурте маскӑсемпе ҫӳреҫ. Масочный режима нарушать тумаҫ. Йӗркене пӑссан вара енчӗке ҫӳхетме лекет. Маска режимне пӑснӑшӑн ҫынсене 1 000 тенкӗрен пуҫласа 30 000 тенкӗ таран, должноҫрисене 10 000-рен пуҫласа 30 000 тенкӗ таран, усламҫӑсене 30 000-рен пуҫласа 40 000 тенкӗ таран, пӗрлешӳсене 300 000 тенкӗ таран штраф хума пултараҫҫӗ. Ҫак тӳлевсен калӑпӑшне ҫынсене турттаракан ҫӑмӑл машинсен хуҫисем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпах йӗркене пӑхӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Но эпир кашнинче смен тухиччен маскӑсене обрабатывать тӑватпӑр. Линие тухиччен маска тӑхӑна пӗр вӗҫех температура веҫ тӗрӗслесе тӑраҫ пирӗн. А так пассажирсем та маскӑсемпе тӑхӑнаҫ. Если пассажирсен маскӑсем ҫук таки, эпир предлагаем свои маски. Но обычно пассажирсем пурте маскӑпа лараҫҫӗ. Тем чухлӗ асӑрхаттарсан та саккун урлӑ сиксе каҫма хӑтланакансем тупӑнаҫҫех. Акӑ хальхи тӗрӗслевре те унашкаллисем пулчӗҫ. Йӗрке хуралҫисем вӗсем тӗлӗшпе акт ҫырчӗҫ. Малалла суд йышӑну тӑвӗ. Халиччен йӗркене пӑснипе ҫакланнӑ пулсан штрафран пӑрӑнма май килмӗ. Ҫӑмӑл мар вӑхӑтра кӑшӑллӑ вирус ернӗ ҫынсемпе тата хӑрушлӑх ушкӑнне кӗрекенсемпе ӗҫлеме тухтӑрсене студентсем те пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем васкавлӑ пулӑшу тытӑмӗнче те, стационарсемпе сыватмӑшсенче те вӑй хураҫҫӗ. Хӗрӳ линире шӑнкӑравсем те йышӑнаҫҫӗ. Хастар ҫамрӑксемпе Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова тӗл пулчӗ. Кунта пуҫтарӑннӑ студентсем вӗренӳре ӗлкӗрсе пынипе танах ӗҫре те хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Тӑрӑшуллӑ ҫамрӑксем ҫӑмӑл мар лару-тӑрура айккинче тӑрса юлманни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Алексей Шептухин Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче медицина факультетӗнче 6-мӗш курсра вӗренет. Кӑҫал ҫулла вӑл васкавлӑ пулӑшу тытӑмӗнче ӗҫлеме тытӑннӑ. Хӗрӳ ӗҫре вӑй хуни ҫирӗпрех пулма хистенине пӗлтерет. Пӗрисем тухтӑрсене пулӑшаҫҫӗ пулсан, теприсем колл-центрта шӑнкӑравсем йышӑнаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ ыйтусем хӗрӳ линие самай килеҫҫӗ. Коронавирус паллисем пулсан мӗн тумалла, чирлесен ӑҫта каймалла, ӑҫта прививка тӑваҫҫӗ. Кашнин ыйтӑвне тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗчӗкренех тухтӑр пулма ӗмӗтленнӗ Алексей Александров студент малтанах питӗ йывӑр пулнине, апла пулсан та медицина ӗҫченӗсене пулӑшма, ӑсталӑха туптама май килнишӗн хӗпӗртенине пӗлтерет. Эпир медсестрасене пулӑшса врачсене ҫынсене чирлӗхсенчен ура ҫине тӑратма пулӑшрӑмӑр. Больницӑра ӗҫлени пире пысӑк паха опыт пачӗ. Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова студентсемпе мухтаннине палӑртнӑ май хӑй ӗҫӗ пирки те ҫамрӑксене каласа пачӗ. Ҫавӑн пекех тӗлпулура дистанци мелӗпе пӗлӳ пухнӑ студентсем каникул хыҫҫӑн нарӑс уйӑхӗн 8-мӗшӗнчен вӗрентӳ учрежденийӗсене ҫӳреме пуҫласса палӑртрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Семенова, Георгий Кривошеин. Эмелсемпе ҫӑмӑллӑхлӑ йӗркепе тивӗҫтересси, аслӑ ӑрури ҫынсене пулӑшма волонтерсене чӗнесси, пандеми вӑхӑтӗнче психологи пулӑшӑвӗ парасси. 122 тӳлевсӗр номерпе шӑнкӑравласан ҫак ыйтусене хуравлаҫҫӗ те. Пӗрлехи хӗрӳ линие кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра ҫынсене пулӑшма ятарласа хута янӑ. Шӑнкӑравсене ирхи 8 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен йышӑнаҫҫӗ. Кунсерен 400 ытла ҫын пулӑшу ыйтать. Юлашки вӑхӑтра шӑнкӑравсенчен 90 проценчӗ кӑшӑллӑ вирусран прививка тӑвассипе ҫыхӑннӑ. 122 номерӗпе ҫӗрле те шӑнкӑравлама май пур. Ун чухне компьютер хурав тупма пулӑшать. Ҫынсем пирӗнсӗрӗнех, операторсемсӗрех хӑйсене мӗн кирлӗ пулӑшӑва илме пултараҫҫӗ. Тӗрлӗрен енпе, 7 енӗпе вӗсем илме пултараҫҫӗ. Хӑйсен анализ панӑ результачӗсене пӗлме пултараҫҫӗ. Унтан тӗрлӗрен укҫасӑр бесплатное лекарственное обеспечение те эпир вырӑсла ҫав пулӑшу ӑҫта илме пӗлтереҫҫӗ. Коронавирус вӑхӑтӗнче ҫынсем питӗ психологи енчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Ҫавӑн пирки ӑнлантарать ҫак интерактивлӑ сасӑллӑ пулӑшу. Шӑнкӑравсене 10 оператор йышӑнать. Вӗсем медицина пӗлӗвӗ илнӗ пулин те сиплев палӑртма пултараймаҫҫӗ. Пулӑшу кирлӗ пулсан больницӑсемпе ҫыхӑнаҫҫӗ. Ҫынсем пулӑшу ыйтса пирӗн пата та час-часах шӑнкӑравлаҫҫӗ. Иртнӗ эрнере Етӗрнере пурӑнакансем хӑйсен хуйхине пӗлтернӗччӗ. Кӑрлачӑн 20-мӗшӗнче ҫур ӗмӗр каялла никӗсленӗ авариллӗ тесе йышӑннӑ ҫурт никӗсӗ ишӗлме пуҫланӑ унта. Кунта пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, ҫурт темиҫе ҫул каяллах арканма пуҫланӑ иккен. Пӗрремӗш кирпӗч икӗ-виҫӗ ҫул каяллах тухса ӳкнӗ. Паян ишӗлнӗ вырӑнсене ҫӗнӗрен хӑпартнӑ. Чӑваш Ен прокуратуринчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫуртра пурӑнакансен ыйтнипе пӗлтӗр ака уйӑхӗнче тӗрӗслев пулнӑ. Унӑн кӑтартӑвӗпе прокуратура ҫурта пӑсмалли пирки унти ҫынсене пурӑнма юрӑхлӑ кӗтеспе тивӗҫтересси ҫинчен суда тавӑҫпа тухнӑ. Ҫак ыйтупа ҫывӑх вӑхӑтра суд ларӑвӗ пулмалла. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑс пухакансем кӑрлачӑн 25-мӗшне студентсен кунне пысӑк савӑнӑҫпа кӗтсе илчӗҫ. Шупашкарти Мускав проспектӗнче вырнаҫнӑ иккӗмӗш общежитие тӗп юсав хыҫҫӑн ҫӗнӗрен уҫрӗҫ. Строительство ӗҫӗсем кунта вӗҫленнӗ. Сӗтел-пукан вырнаҫтарнӑ, вырӑн таврашӗпе тивӗҫтернӗ. Малашне пӗр пӳлӗмре икшер студент пурӑнма пуҫлӗ. Ку общежитире унччен сахалрах студентсем пурӑннӑ, халь улттӑмӗш хут тунӑ пирки 320 студента яхӑн пурӑнма пултарать. Студентсен шучӗ те ӳсет, пурӑнмалли условисем те лайӑхлансах пыраҫҫӗ. Апат пӗҫермелли вырӑнсем те халӗ тирпейлӗ те хӑтлӑ. Общежитие 1962-мӗш ҫулта хӑпартнӑран кунта тӗплӗ юсав кирлех пулнӑ. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 150 миллион тенкӗ яхӑн укҫа Мускавран илнӗ. Унсӑр пуҫне 10% пирӗн хамӑр университет хӑй шучӗпе. Кунта мӗн пур условисем студентсем валли туса панӑ. Ют ҫӗршывран килнӗ студентсем те пурӑнаҫҫӗ. Ытларах медицина факультетӗнче вӗренекенсем. Инвалидсем валли кунта лайӑх условисем туса панӑ. Унсӑр пуҫне сывлӑха ҫирӗплетме те май пулӗ. Спортзал, кану пӳлӗмӗсем вӑхӑта усӑллӑ ирттерме май парӗҫ. Эпӗ хама валли комната пӑхса хутӑм. Кунта ҫӗнӗ ремонт паллах тата питӗ аван спортзал пур. Ҫурт ҫӳллӗшӗ ӳснӗрен лифт вырнаҫтарнӑ. Сывлӑх енчен хавшак ҫамрӑксемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ку. Вулавӑшра Wi-Fi ӗҫлет. Ятарлӑ пӳлӗмсенче тумтир ҫумалли машина та пур. Коронавирус вӗрентӳ тытӑмне чылай улшӑну кӗртрӗ. Дистанци мелӗпе пӗлӳ пухнӑсӑр пуҫне тӗрӗслевсемпе экзаменсене те ҫӗнӗлле ирттерме хистет. Кӑҫал ку тытӑмра мӗнле улшӑнусем пулаҫҫӗ-ха? Республикӑра пурӑнакансен ыйтӑвӗсене вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева тата Пӗрлехи Раҫҫей партин регионти уйрӑмӗ ирттернӗ тӳрӗ линире хуравларӗҫ. Кӑҫал патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене тата 9-мӗш класс хыҫҫӑнхи патшалӑх тӗрӗслевӗсене ӑҫта тата мӗнле предметсемпе ирттерӗҫ? Видеоҫыхӑнӑва тухакансене чи малтанах ҫак ыйту пӑшӑрхантарчӗ. 11-мӗш класс пӗтерекенсен аслӑ пӗлӳ илес шутлӑ пулсан ҫеҫ экзамен тытмалла пулӗ. Пӗри вырӑс чӗлхипе пуриншӗн те пӗр. Ыттисене ачасем ӑҫта вӗренме кайнине кура суйлӗҫ, пӗлтерчӗ министр. Шупашкарти 48-мӗш шкулта вӗренекен Владимир Данилов математикӑпа профильлӗ экзамен тытас шутлӑ. Анчах сахал балл пухсан аттестат илеймесрен шикленет. Министр палӑртнӑ тӑрӑх, вырӑс чӗлхин экзаменӗн кӑтартӑвне ҫеҫ шута илӗҫ. Ҫавӑнпа математикӑпа кирек миҫе балл пухсан та аттестат парӗҫ. 9-мӗш классен вара вырӑс чӗлхипе те, математикӑпа та патшалӑх тӗрӗслевӗ пулӗ. Пӗрремӗш хутӗнче аттестат илме ҫителӗклӗ балл пухаймасан кӗркунне тепӗр хутчен памалла пулӗ. Экзаменсем кашни шкулта мар, ятарлӑ центрсенче иртӗҫ. Аслӑ шкулсемпе техникумсенче коронавирусран прививка тӑвакан пӳлӗмсем уҫма ҫук-и ыйтрӗҫ ҫамрӑксем. Алла Салаева ку питӗ лайӑх шухӑш пулнине палӑртрӗ. Анчах ӑна сывлӑх сыхлав ӗҫченӗсемпе тишкермелле. Чир лӑпланманран ҫулла кану лагерӗсем мӗнле ӗҫлесси те шухӑшлаттарать. Кӑна хальлӗхе никам та ҫирӗплетсе калаймасть. Йӑлтах чир мӗнле сарӑлнинчен, мӗн чухлӗ ҫын прививка тунинчен килет. Ҫӗнӗ Шупашкарсене спутник хулари пӗлӳ ҫурчӗсенче вырӑн ҫителӗксӗрри, ҫавӑнпа икӗ сменӑпа вӗренни канӑҫсӑрлантарать. Алла Салаева пӗлтернӗ тӑрӑх, Раҫҫей Правительстви ҫывӑх вӑхӑтра 500 шкул ҫӗклеме палӑртать. Чӑваш Республики унта 5 шкул кӗртесшӗн. Вӑл шутра виҫҫӗшӗ Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Кӳкеҫре пӗрер. Эрне кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Салманов. Чӑваш Ен тӗп хулинчи 22-мӗш шкулӑн картишӗнче Ми-8 вертолет вырнаҫтарчӗҫ. Хурҫӑ кайӑка Раҫҫей паттӑрӗ Николай Гаврилов парнеленӗ. 2019-мӗш ҫулхи раштав уйӑхӗнче пӗлӳ ҫуртне шӑпах унӑн ятне панӑ. Ми-8 вертолет тӗслӗхне суйлани ахаль мар. Шӑпах ҫавнашкал тимӗр кайӑксемпе вӗҫнӗ те Чӑваш Ен мухтавлӑ ывӑлӗ Николай Гаврилов. Парнеленӗ вертолет ҫар ретӗнче тӑнӑ, террористсене хирӗҫ те кӗрешнӗ. Ӑна илсе килессе вӗрентекенсем те, вӗренекенсем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Вертолет экспонат кӑна пулмасть. Кунта кадетсен класӗсенче вӗренекенсем тимӗр кайӑка тӗпрен тӗпчеме пултараҫҫӗ. Шупашкарти ытти шкулта кун йышши техника ҫук. Эппин, унти кадетсем те 22-мӗш шкула ҫӳреме пултарӗҫ. Ку кӑна та мар. Ҫывӑх вӑхӑтра вертолетра музей йӗркелеҫҫӗ. Йӗри-тавра ҫуркунне хӑтлӑх кӗртме палӑртаҫҫӗ. Шкулта пӗлӳ илес вырӑнне вӗсем окоп чавма тухса кайнӑ. Тӑван ҫӗршыва тӑшман тапӑнсан Муркаш районӗнчи Тӑмкасси ялӗнчи Валентина Машинина айккинче тӑрса юлма пултарайман. Вӑл Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине ҫӗкленӗ ҫӗре хутшӑннӑ. Тыл ӗҫченӗпе Алексей Зотиков корреспондент тӗл пулчӗ. Хурамаран пике эп авӑрӑм, Хураях талаши туртать тесе. Окоп чавма кайнӑ чух шӑрантарнӑ ҫак юрра. 95 ҫула кайнӑ пулин те сӑмахӗсем халӗ те пуҫрах, тет Валентина Машинина. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫул вӑл Турай шкулӗнче вӗренекен 14 ҫулти хӗрача пулнӑ. Ялти ҫынсем пурте Сӑр хӗррине хӳтӗлев чикки чавма хатӗрленнӗ. Вӑл ман Панчвица пулса ман. Халь кулянатӑп эп уншӑн. Вилсе выртрӗ-ха. Иосиф Павледи. А ҫынсем укол патма каяҫҫӗ вӗт. Государство пулӑшатчӗ. А пирӗн пулӑшмалла мар, что ли? Виҫҫӗн шот турӑмӑр та, калаҫрӑмӑр та, шкула кайма пӑрахрӑмӑр та укол патма. Унта мӗнле ӗҫлесси пирки шухӑшлама та пултарайман. Пухтанкасси ялӗнче ҫынсем патне хваттере вырнаҫтарнӑ вӗсене. Пурнӑҫ нушине туллин туйрӑмӑр, аса илет кинеми. Урара ҫӑматӑ пулсан аван, ҫӑпата нумая пымасть, ҫӗтӗлсе тухса ӳкет. Вӑл ҫул ҫанталӑк та пире хирӗҫ пулчӗ пуль, тет Валентина Егоровна. Кунӗпе чавса ҫитнӗ ӑшӑ ҫӗр тепӗр ир тӗлне каллех шӑнса ларнӑ. 41 градус сивӗ. Питне туни илет. Ай, Турӑ. Эпир ачасем кантевӗт. Бомбсене йытаймастпӑр. А ҫурӑна сивӗ те чӑрккӑнас пулать. Ҫурӑна такатӑн. Тӑпра катӑксене йытатӑн. Унта купаламалла мар ҫӳле. Вӑл, вӑл пӗчӗк канавы мар вӗт. Трактор, танк ситмелли вӗт вӑл. Тарӑн, сарлака. Алӑран кӗреҫе кайманнипе алсиш ҫӗтӗлсе тухать. Ҫимелли, ӗҫмелли, вут-шанкӑ ҫитмен. Кун каҫа йӗпенсе шӑнса ларнӑ тума типӗтме вырӑн ҫук. Хамӑр ая хурса типӗтни те пӗрре мар пулнӑ, каласа кӑтартать Валентина Егоровна. Вунҫич ҫулхи яштак кӗлетки авкаланса, хуҫкаланса вӑл ҫитӗнчӗ. Калама та ҫук. Тӑпра та йӑтнӑ, вӑрман каснӑ, торф кӑларнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан тыл та фронт евӗрех пулнӑ. Хӳтӗлев чикки тунӑ ҫӗре хутшӑннӑ кашни ҫын тав сӑмахне тивӗҫлӗ. Эпир те вӗсене пурне те ятран асӑнма тӑрӑшатпӑр. Элӗк районӗнчи Питӗшкасси ялӗнче ҫуралнӑ Вера Павлова вӑрҫӑ пуҫланнӑ чухне 16 ҫулта кӑна пулнӑ. Шӑпах ҫичӗ класлӑ шкултан вӗренсе тухнӑ. Кӗр кунӗсем ҫитсен вара пикене Етӗрне районне Сӑр юханшывӗ хӗррине окоп чавма янӑ. Тӑван ялтан чылайӑн тухса кайрӑмӑр. Ытларах ман вӑхӑтри хӗрсем, аса илет кинемей. Чартак ялӗнче хваттерте пурӑнма вырнаҫтарнӑ пулнӑ вӗсене. Ирхине тӑраттӑмӑрччӗ те каля апат пӗҫерсе ҫитерсе яратчӗ. Каран каҫхине таврӑнсассӑн каля Вут апат пӗҫеретчӗ. Вара кӑмака ҫумне хамӑрӑн йӗпеннӗ ҫи-пуҫсене ҫакса типӗтетпӗр. Ҫывӑрма выртассӑн урайне ҫапла сараттӑмӑрччӗ те пӗтӗмпе юнашар выртаттӑмӑрччӗ. Тул ҫутӑлсанах ирех окоп чавма тухса кайнӑ. Кӗркунне кун кӗске пулнипе унпа туллин усӑ курма тӑрӑшнӑ. Арҫынсем шӑннӑ ҫӗре лумпа такканӑ, хӗрарӑмсемпе хӗрсем вара тӑпра йӑтнӑ. Кашнине пӗр талӑк нормине виҫсе панӑ, каҫ пуличчен чавса пӗтермелле пулнӑ. Хӳтӗлев чиккисене туса пӗтерсен вӑрман касма, кайран ҫул тума, торф кӑларма янӑ ҫамрӑксене. 96 ҫулхи кинемей паян та ӗҫсӗр ларма юратмасть. Ҫыхма юратать вӑл. Маншӑн ку чун киленӗҫӗ, пӗлтерет Вера Никандровна. 150 ҫул ӑслӑлӑхпа ҫутӗҫ тытӑмӗнче. Тунтикун ҫак ятпа Чӑваш Республикин наци библиотекинче ҫӗнӗ курав уҫӑлчӗ. Ӑна Чӑваш Енри чи аслӑ вулавӑша халалланӑ. Шӑпах ҫак куравпа наци библиотекин ҫавра ҫул ҫулталӑкне уҫрӗҫ. Библиотека даст возможность местному населению за мизерную плату бедным вообще бесплатно пользоваться книгами, журналами, газетами. 1871 ҫулхи пулӑмсене чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗн артисчӗсем чӗртсе тӑратрӗҫ. Библиотека уҫас ӗмӗтлӗ хастарсене вырӑнти влаҫ итлесшӗн те пулман. Вара вӗсем Хусана, кӗпӗрнаттӑр патне ҫыру янӑ. Телее, ыйту уҫӑмланнӑ. Хусан кӗпӗрнинчи уес хулисенчен Шупашкарта кӑна вулавӑш уҫма пултарнӑ. 1871 ҫулхи кӑрлачӑн 24-мӗшӗнче библиотека йӗркелекенсем пӗрремӗш пуху ирттернӗ. Ҫак кунтан пуҫланать те унӑн кун-ҫулӗ. Вулавӑшӑн сумлӑ ҫавра ҫулне библиотека ӗҫченӗсем ҫулталӑкӗпех уявлама палӑртаҫҫӗ. Сӑмахран, ака уйӑхӗнче ытти регионти чӑваш ялӗнчи вулавӑш ӗҫченӗсене пухса ятарлӑ семинар ирттерӗҫ. Унта чӑваш чӗлхине упраса хӑварас ыйтӑва тимлӗх уйӑрӗҫ. Куравсем, семинарсем, тӗлпулусем. Ҫавра ҫула халалланӑ мероприятисем чылай. Вулакана илӗртме библиотекӑн вӑхӑт таппипе тан пымалла. Цифра технологийӗсене ӗҫе кӗртесси анлӑ сарӑлнӑ паян. 30 ҫул ытла ӗҫлекен Галина Соловьева тӗрлӗ саманана астӑвать. Паян килте ларсах кӗнеке вулама пулать. Ҫакна тума наци библиотеки сайтне кӑна кӗмелле. Талӑкне ку мелпе вӑтамран 600 ҫын усӑ курать. Ҫӗнӗлӗхсене библиотека ӗҫченӗсем чи малтан алла илеҫҫӗ. Ку та ҫынсене вулавӑша илӗртме пулӑшать. Ҫакна тӗпе хурсан библиотекӑн пуласлӑхӗ пур, палӑртаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Наци библиотекин фончӗ паян 2 миллион ытла экземплярпа танлашать. Кӗнекесемпе хаҫат-журналсемсӗр пуҫне альбомсем, патентсем, атлассемпе карттӑсем тата ытти хутсем те упранаҫҫӗ кунта. Чи пысӑк тата чи пӗчӗк кӗнеке – кӗмӗл хуплашкаллӑ Евангели. Ҫаксене йӑлтах наци вулавӑшӗнче курма май пур. Вӗсем сайра тӗл пулакан кӗнекесен уйрӑмӗнче вырӑн тупнӑ. Унта кайса мӗн курнине Татьяна Раевская корреспондент каласа кӑтартать. Вулакансене кирлӗ литературӑпа наци библиотекинче паян 15 уйрӑм тивӗҫтерет. Вӗсенчен пӗри сайра тӗл пулакан кӗнекесен пайӗ. Кунта пурӗ 17 000 документ. 1830-мӗш ҫулччен кӑларнӑ 85 кӗнеке палӑкӗ. Шӑпах ҫак тапхӑрта алӑпа ҫырнӑ кӗнекесене машинӑпа пичетлеме пуҫланӑ. Вӑл шутра чикӗ леш енче кун ҫути курнисем те. Авалхи 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче кӑларнӑ славян чӗлхипе ҫырнӑ сӑран хуплашкаллӑ апостол кунта упранакан чи пысӑк кӗнеке. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл Улатӑр тӑрӑхӗнчи чиркӳ ҫыннин шутланнӑ. Вулавӑшра кӗмӗл хуплашкаллӑ евангелисем те, 10 тенкӗллӗ вак укҫа пысӑкӑш кӗнекесем те упранаҫҫӗ. Чылайӑшне ятарлӑ картун курапкасенче вырнаҫтарнӑ. Ку ахальтен мар. Кӗнекесем кунашкал чылай ҫул упранаҫҫӗ. Сывлӑш температури пӳлӗмсенче ҫулталӑкӗпех пӗрешкел тытӑнса тӑрать. Вулавӑш ӗҫченӗсем те ку пуянлӑха перчеткепе ҫеҫ тытаҫҫӗ. Кивелнисене те ҫӗнетме пӗлеҫҫӗ вӗсем. Ятарлӑ оборудовани пулӑшнипе кашни страницӑна ҫуса, дезинфекцилесе, юсаса ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелеҫҫӗ. Тӗрлӗ меслетсемпе усӑ курса арканса кайнӑ кӗнекесене пуҫтаратпӑр, ҫӗнӗрен ҫӗлетпӗр. Кайран ҫак кӗнекесене юсаса, ҫыпӑҫтарса, ҫӗлесе майлаштарнӑ хыҫҫӑн вӗсене е хӑйӗн тӑван хуплашкипе пӗрле ҫыпӑҫтарса, шала ҫыпӑҫтарса хуратпӑр, вырнаҫтарса е хуплашкине ҫӗнӗрен тӑватпӑр. Ак ҫак кӗнекене хуплашкине ҫӗнӗрен тунӑ. Тӗнчипе паллӑ ентешӗмӗр чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Айхи кӗнекисем те сайра тӗл пулаканнисен шутӗнче. Вӗсене поэта халалланӑ пӳлӗмре пуҫтарнӑ. Кунта Геннадий Николаевичӑн ал ҫырӑвӗсем те, усӑ курнӑ япалисем те типтерлӗн упранаҫҫӗ. Айхи тӑрӑшнипе эпир Франци, Польша, Венгри, Швеци поэчӗсене чӑвашла вулатпӑр. Ку кӗнекесем те вулавӑш пурлӑхӗ. Тӗлӗнтермӗш кану кунӗсем. Ҫак ятпа Валентина Чаплина ҫыравҫӑ ячӗпе хисепленекен вулавӑшра ҫӗнӗ проект пуҫарнӑ. Вӑл мӗнле пулассине республикӑри библиотека ӗҫченӗсем пӗрле пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ. Ку вулавӑш чӑннипех те ҫӗнӗ ӑру библиотеки теме пулать. Кунта иртнӗ юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн вӑл палӑрмаллах ҫӗнелнӗ. Пур ҫӗрте те хӑтлӑ, ҫутӑ та илемлӗ. Паян вӑл ачасемшӗн кӑна мар, аслисемшӗн те кӑсӑклӑ, чунпа канмалли, ӑс-тӑна пуянлатмалли вырӑн шутланать. Тӗрлӗ библиотека ӗҫченӗсем те кунта час-часах пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ертӳҫӗсен пухӑвӗнче час-часах ҫакӑн евӗр мероприятисем иртеҫҫӗ. Пӗрле пуҫтарӑнса ӗҫе кӗртмелли ҫӗнӗ шухӑшсем шыратпӑр, кайран вара вӗсене ӗҫре анлӑ усӑ куратпӑр. Паянхи кун библиотека кӗнеке ҫурчӗ кӑна мар, вӑл паянхи кунпа утать. Ҫак библиотека тӗслӗхӗнче. Ҫӗнӗ илемлӗ зонӑсем куратпӑр. Вулавӑшра пуҫарнӑ ҫӗнӗ проект «Тӗлӗнтермӗш кану кунӗсем». Унта хутшӑнса кану кунӗсенче ҫемьесем пӗр-пӗр ҫӗршывпа паллашма пултараҫҫӗ. Вӗсенче паллӑ вырӑнсемпе ҫыравҫӑсем пирки тӗплӗнрех пӗлме май килӗ. Ҫитес тӗлпулу нарӑс уйӑхӗн 28-мӗшӗнче иртӗ. Унта килекенсене вулавӑш ӗҫченӗсем Аслӑ Британи ҫӗршывӗпе тӗплӗнрех паллаштарӗҫ. Сӑнӳкерчӗксен куравне те йӗркелӗҫ. Сцена ӑстисем хӑйсен ҫуралнӑ кунне ӗҫ вырӑнӗнче кӗтсе илеҫҫӗ. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тата чӑваш халӑх артистки Любовь Федорова та черетлӗ ҫавра ҫулне тӑван театрта паллӑ турӗ. Пӗрле ӗҫлекенсемпе тата юратнӑ кураканпа. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ йӗркеленӗренпе кӑрлачӑн 27-мӗшӗнче ҫӗрте виҫӗ ҫул ҫитрӗ. Ӗмӗр ытла савӑнтарать вӑл куракана. Миҫе ӑрӑва чӑвашлӑх ҫӑлкуҫне астивме, халӑх йӑли-йӗркине пӗлме упрама вӗрентмен пуль. Театр кун-ҫулӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ артистсем тӗп чӑваш театрӗнче йышлӑн. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх артистки Любовь Федорова та, паллах, вӗсен йышӗнче. Ҫур ӗмӗрне тӑван театра халалланӑ вӑл. Пултарулӑх каҫӗнче юбиляр кун-ҫулне тишкернӗ май вӑл калӑпланӑ сӑнарсене асӑнса та пӗтереймерӗҫ. Вӗсене театрта ӗҫлекенсем кӑна мар, куракансем те аван пӗлеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Пӗрре курсах астуса юлаҫҫӗ. Вот ӑна лайӑх пӗлетпӗр эпир, ҫавӑнпа килтӗмӗр. Ахальте кашнинчех, кашни театра килмесрен вӑл вылянӑ рольсене эпир кӑмӑлласа йышӑнатпӑр. Туй ӳкерчӗ ҫинче мӗнле лайӑх выля... Праски инке хӗр парать ҫинче мӗнле лайӑхрах рольсем вылять вӑл. Ой, мӗнле каласа та пӗтерес ҫук пуль. О, питӗ лайӑх рольсем. Вот кулӑшла юлсан рольсем питӗ лайӑх тухать он. Ну, кулса вилмелле. Питӗ лайӑх тухать он. Он сасси лайӑх пирки таҫтан та илтӗнет. Санька ывӑлӑма качча килни миҫе ҫул? Эпир санпа ку таранччен пӗр сехет чухлӗ те калаҫман. Чӗнместпӗр, пӗрмай чӗмсӗррӗн ҫӳретпӗр. Любовь Федорован пултарулӑхне тӗпчекенсем артистка пур сӑнара та юратса тунине палӑртаҫҫӗ. Пысӑк-и вӑл е пӗчӗк-и, Кӗтӗрне патша-и е сӑпайлӑ кӑна чӑваш хӗрарӑмӗ. Ҫак сӑнарсене Чӑваш Енри куракансем кӑна мар, аякри чӑвашсем те хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Ӑҫта кӑна илсе ҫитермен пуль артист ҫулӗ. Мускаври, Питӗр хулинчи театрсем чаплӑ паллах, анчах тӑван театр сцени ҫине куллен тухнине нимӗн те ҫитмест. Ӗҫтешсем, тус-тантӑшсем еплерех хакланине ҫулсем иртнӗ май ытларах та ытларах туять пултарулӑх ҫынни. Эпир Нянина Людмила Николаевна, эпӗ, вот эпир виҫсӗмӗр пӗрле ялан. Ҫавӑн пекех малалла та пуласчӗ. Мӗнле ҫӗнӗ спектакльсем пулаҫҫӗ, Люба вылять, эпир кунта. Ӑна хавхалантарса тӑратпӑр. Юрататпӑр эпир ӑна. Сывлӑхӗ кӑна пултӑр. Хальхи вӑхӑтра вӑл сывлӑх темрен те хаклӑ вӑл. Пурнӑҫ малаллах шӑвать пурин те, манӑн ҫак мар, пурте ҫапла. Вӑхӑт пурин те иртет. Ӗҫлес пирки каласассӑн шанчӑк пур-ха, татах та ӗҫлетӗп-ха тесе театрта. Енчен те май килсессӗн ӗҫлесчӗ-ха, сывлӑх пулсан. Ҫичӗ теҫеткери паллӑ артистка уяв каҫне килнисене парнеллӗ турӗ. Ай мӑнтарӑн ҫил-тӑманӗ спектакльте вӑл уҫӑ чунлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ Паша аппа сӑнарне уҫса пачӗ. Артисткӑна аван пӗлекенсем Любовь Владимировна Федорова пурнӑҫра шӑпах ҫапла ҫын иккенне каларӗҫ. Йӑх-несӗл шӑпи, пурнӑҫӗ, йӑли-йӗрки. Педагогика ӑслӑлӑхӗн кандидачӗн Инна Лялина ӳнерҫӗн пултарулӑхӗнче ҫак ӑнлавсем тӗп вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Халӑх юррин янӑравӗ курав Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче уҫӑлчӗ. Портрет, пейзаж, натюрморт хӑй ӗҫӗсене Инна Лялина тӗрлӗ жанрпа пурнӑҫлать. Ачалӑхра курнӑ илеме, чӑвашлӑх туйӑмне картинӑсем урлӑ куракан патне ҫитерет. Чӑвашӑн чӑн-чӑн чунлӑхне, ӑшне курса киленме пултаратпӑр эпир ҫак куравра. Кашни картинӑра унӑн хӑйӗн сӑнарӗ те пур, палӑрать. Хӑйне мӗнле тытни курӑнать, хӑй мӗн ҫинчен шухӑшлани, хӑйӗн шухӑшӗсене ӑшӗнче мӗнле, мӗнле пурӑнни ҫавӑ та палӑрать. Ҫав пулса иртнӗ пулӑма, ачалӑхне хӑйӗн картинӑсем витӗр кӑтартма пултарнӑ, пултарать. Ҫавӑншӑн эп ӑна питӗ тав тӑвасшӑн. Чӑваш сӑнне, чӑвашлӑхне, чӑваш халӑхне ҫавӑн пек хӑйӗн витӗр ҫавӑн пек кӑларса ҫавӑн пек кӑтартса пынӑшӑн. Питӗ савӑнап. Ниме, иртнӗ ӗмӗр юрри, сӑпка юрри тата ытти те. Куравра ӳнерҫӗн 30 ытла ӗҫӗпе паллашма пулать. Вӗсенче пуринче те пирӗн халӑхӑн шӑпи, пурнӑҫӗ, йӑли-йӗрки. Шӑнкӑр, шӑнкӑрми, шӑнкӑртатса та пытари манӑн уҫӑ сассӑма ӳнерҫӗсем илччӗр-и. Пушӑ вӑхӑта канмалли кунсене ачасем те, ҫамрӑксем те усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Чи хӑюллисем те патваррисем. Вӗсем вара Шупашкар Арена спорт керменӗнче республика шайӗнчи «Ылтӑн шайба» ӑмӑртӑвӑн финалне хутшӑнчӗҫ. Унта ялсенчи шкул ачисен ушкӑнӗсем тупӑшрӗҫ. Вӑййа Юлия Адюкова корреспондент сӑнарӗ. Ҫирӗп вӑй-хал тата пӑлхану. Ҫак туйӑмсем пӑр ҫине тухакан кашни ҫамрӑк спортсмен чӗринче хуҫаланаҫҫӗ. Хальхинче ҫеҫ мар, кашни вӑйӑ умӗн ҫакнашкалах палӑртаҫҫӗ хоккеистсем. Ылтӑн шайба ӑмӑртӑвӑн район шайӗнчи тапхӑрӗ иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнчех пуҫланнӑ. Вӑйӑ хыҫҫӑн вӑйӑ кӗтнӗ ачасене. Малтан район, кайран республика шайӗнче чи хастар ӑмӑртнӑ, пысӑк паллӑ пухнӑ тӑватӑ ушкӑн ҫеҫ финала тухма тивӗҫ пулнӑ. Юлашки пӗтӗмлетӳ тапхӑрӗнче пӑр ҫине Тӑвай районӗн Аль тата Патӑрьел районӗн Олимп ушкӑнӗсем тухрӗҫ. Хӗрӳ самант чылай пулчӗ. Ҫапах та хастартарах пулса хапхана шайба хыҫҫӑн шайба кӗртсе пӑхӑр медале Патӑрьелсем ҫӗнсе илчӗҫ. Паянхи вӑйӑ питӗ лайӑх иртрӗ. Нумай голсем кӗртрӗмӗр, паспа вылярӑмӑр. Питӗ килӗшӳллӗ пулчӗ. Миҫе гол кӗртрӗн-ха эсӗ? Эпӗ 4 гол кӗртрӗм. Малалла пӑр ҫине ылтӑн медальшӗн кӗрешекен Елчӗкпе Вӑрнар район хоккеисчӗсем васкарӗҫ. Кашни ушкӑнах ҫӗнтерес тесе тӑрӑшрӗ. Иртнӗ ҫул хӗрӳ тупӑшура Елчӗксем палӑрнӑччӗ пулсан, кӑҫал вара Вӑрнарсем маттуртарах пулчӗҫ. Вӗсем – ылтӑн шайба ӑмӑртӑвӑн республика шайӗнчи ҫӗнтерӳҫӗсем. Ӑмӑртура эпир иккӗмӗш вырӑн тухрӑмӑр, анчах та пӗрремӗш илес килетчӗ, вӑй ҫитмерӗ. Эпир кулянса лармастпӑр, тепӗр вӑйӑсене хатӗрленетпӗр. Мала тухнисене сумлӑ парнесемпе чысларӗҫ. Малашне те хоккей вӑййипе туслӑ пулма сӗнчӗҫ. Ӑмӑртӑвӑн Раҫҫей шайӗнчи тапхӑрӗ нарӑс уйӑхӗнче Пермь тӑрӑхӗнче иртӗ. Чӑваш Ен чысне унта Вӑрнарти «Кристалл» ушкӑн хӳтӗлӗ. Чӑнах та, вӑхӑта усӑллӑ ирттерекен яш-кӗрӗме курсан чун савӑнать. Такам таҫта чӗннипе, сӑлтавне те чухламасӑр урам тӑрӑх сулланса ҫӳрени мар ӗнтӗ ҫакӑ паллах. Эпӗ халь иртнӗ шӑматкун кӑрлачӑн 23-мӗшӗнче Шупашкарта иртнӗ пӗр тӑрлавсӑр ӗҫ-пуҫа аса илтӗм-ха. Алексей Навальный текенскер майлӑ пулса хула урамӗнче тата республика лапамӗнче саккуна пӑсса митинг ирттерме хӑтланчӗҫ ун чухне. Ирӗк памасӑр халӑха йышлӑ пухса ирттернӗ мероприятие хутшӑннӑ темиҫе ҫынна йӗрке хуралҫисем тытса та чарчӗҫ. Протокол ҫырчӗҫ, штраф та тӳлеттерчӗҫ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ вара ҫамрӑксем. Вӗрентӳ ҫурчӗсен ертӳлӗхӗ те, вӗрентекенсем те, ҫамрӑксен ашшӗ-амӑшӗ те халӗ кун пирки пӑшӑрханса пӗлтереҫҫӗ. Ҫакна шута илсе Чӑваш Республикинчи ачасен ирӗкӗсене хӳтӗлекен Алевтина Федорова аслисене те, ҫамрӑксемпе ачасене те саккуна хирӗҫле ӗҫ-пуҫ тунишӗн ҫирӗп явап тытма тивнине тепӗр хут аса илтерчӗ. Юлашки ҫак кунсенче тӗрлӗ социаллӑ сетьсенче ачасене вырсарникун 31 январьте уҫӑлма уҫӑлса ҫӳреме чӗнеҫҫӗ. Чӑнах та ман ашшӗ-амӑшне те, ачасене те каласа парас килет. Ҫак мероприятине хатӗрленекенсем паянхи кун хӑйсем мероприятине ирттересси пирки заявлени ҫырман. Эпир пӗлмелле, ҫак мероприятисем ирттерме паянхи кун саккунлӑ ӗҫ туса ирттермелле. Ҫакӑн пек саккунлӑ ӗҫсем туса ирттермесен мероприятисене ирттерме хушмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мероприятисене, ҫак акцисене хутшӑнакансем хӑйсем пӗлсе тӑмалла. Мӗншӗн тесен паянхи кун административнӑй кодекспа ҫакӑн пек саккунпа килӗштерсе ирттермен мероприятисене хутшӑннӑшӑн тӗрлӗ яваплӑ япаласем пур. Штраф 10 пинтен пуҫласа 20 пинччен тата ӗҫлесси те пур. Ашшӗ-амӑшне ман мӗн тесе каласа парас килет? Ҫак канмалли кунта, 31 январьте, ачасемпе пӗрле усӑллӑ ирттерӗр. Тен, кинона кайса килмелле, театра, музее, тен, спорт учрежденине каймалла. Ҫавӑнпа та ҫак мероприятине кайса тӗрлӗ кайран явап тытиччен, тен, ачасемпе пӗрле усӑллӑ ирттерсе эсир кӑмӑллӑ юлатӑр. Вӗсем пиҫсе ҫитиччен. Чӑн-чӑн ҫын ҫак Конституципе ответлӑх тытасси ҫул ҫитиччен пӗтӗмӗшпех ашшӗ-амӑшсем ответ тытаҫҫӗ. Пӗр-пӗр ҫамрӑк ҫакӑн пек ирӗк памасӑр акцисене хутшӑнсассӑн вӗсем ҫине пурпӗрех ҫак ӗнтӗ комисси по делам несовершеннолетних вӗсем ҫине унта ҫырса хураҫҫӗ. Вӗсем вара мӗнле ҫак хутшӑннисене хӑйсем пулас пурнӑҫне вӗсем пӑсма пултараҫҫӗ. Ҫамрӑксене ҫавӑн пек каласшӑн. Хамӑр хальхи тапхӑрта тата пулас сирӗн пурнӑҫ хӑвӑр лайӑхтарах тӑвас тесен обществӑра патшалӑх законӗсене пӑсмалла мар. Ҫак вырсарникун Шупашкарта каллех митинг таврашӗ йӗркелес текенсем пур. Каллех саккуна пӑсса тата йӗркене пӑхӑнмасӑр. Пӑлхавӑр шухӑшлӑ ҫынсем шкул ачисене, ҫамрӑксене ҫак ӗҫе укҫан илӗртме те хатӗр-мӗн. Ку вара пушшех те пысӑк хӑрушлӑх. Манӑн ӗҫтешсем кун пирки ҫынсем мӗн шухӑшланине пӗлес тесе Шупашкар урамне тухрӗҫ. Турра шӗкӗр те пурте тенӗ пекех усал ӗҫ-пуҫран аякра тӑмалла теҫҫӗ. Итлесе пӑхар-ха ҫынсем мӗн каланине. Кун пеккине ҫӳремест. Тата юлашки вӑхӑтра ҫавӑн пекрех сас-хура ҫӳрет. Ачасене, шкулсенче студентсене укҫа тӳлесе ҫак акцисене йыхравлаҫҫӗ. Кун пирки мӗн шутлатӑр? Сирӗн ачасем пур-и? Пур. Ну, вӗсем, мӗнле сире калап эп, ну, вӑл каллех тӗрӗс, мӗнле тӗрӗс йышӑну мар, тӗрӗс тунӑ ӗҫ мар вӑл. Ну, эп хирӗҫ ун пек япаласене. Эп паянхи пурнӑҫпа кӑмӑллӑ. Тавах Турра темелле ӗнтӗ. Хам енчен ман ун пек акцисене хутшӑнас кӑмӑл ҫук. Тата ман хам та ачасем пур, ҫамрӑксене ҫавна хӗтӗртнипе. Вот ҫав чӑнах та пӑшӑрхантарать. Ну, хамӑн ачасемпе кун пирки уже калаҫнӑ. Да, вӗсем 18 тултарман-ха. Ҫавӑнпа пӗр хӑйсене мӗнле тытмалли пирки калаҫнӑ. Ун пек укҫасем пирки илтмен, конечно, эпӗ. Вӑл япала мана, конечно, хама кирлӗ тесе шутламастӑп эпӗ. Но тем не менее интересоваться тӑвап. Мӗн пулнӑ, мӗн пулнӑ? Ӑна, ӑнан ма кирлӗ малтан? Пустой калаҫса ҫӳриччен. Ҫавӑнчах пирӗн ачасем, внук, мӑнуксем хальхи пурнӑҫа ытлашши ӑнланса ҫитмесӗр хӑйсене хӑйсам ӑҫта вырӑна хумалли пӗлнине пӗлмесӗр шатлатса ҫӳрес тесе шутлатӑп. Ҫавӑнчах урӑх ытлашши нимех те ҫук унта. Вӗсем политикӑна ӑнланса ҫитеймаҫҫӗ. Эсӗ вара мӗн шухӑшлатӑн ҫакӑн пек лару-тӑру пирки? Эп ӑнланмасӑр эп килте ларнӑ. Туа шухӑшлӑ мар. Канмалли кунсене эсир те усӑллӑ ирттерӗр. Сывлӑхшӑн та, чуншӑн та. Такам илӗртнипе урам тӑрӑх тӗлли-паллисӗр утиччен спортпа культура лапамӗсене ҫитсе килни, паллах, чылай аванрах. Тепӗр тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.